Hinkhe tabuk nogo thana nai tongo, amani kisa ri bo tei serigena aboni bagwi. Haino phung aichuk bachai mamui songbainai thumani tak se bachao ang, hinkhe ama call khai rw phaidi hinwi hinkhe tak thangrana. Hinkhe o rino nang mwtai sainani phaio, rignai chamwtwi sikla, hinkhe ama tabukno pheli rwdrok. Hinkhe ang tabukno ri bwthai sai se tongrakha, odek se saikha, aboni pore se amano kisa video khlai rwdi hinwi sawini bo video khlai tongo. Hinkhe bwthai saya bo balok sukha, ang bagwi ani yak kisa aste aste se wng tong sio, agi khe tei dati saibaio ang ri bwthai rok. Tabuk hinkhe ri bwthai saya balok sukha, ang bagwi kisa lerma hai se wng tong sio ani yak rok. Haiphano o bwthaino ang tini saino paiya khuini kwlang thanai tei kisa tagwi bo kwlang thanai. Hwnkhe ai chun chun bwrwi bo phaikha, tabukno doctor o thangwi doctor naijak phaio bo. Bazar thango na ang sade. Ang kuyui ni. O ang. Hinkhe ice cream bo lama tilai thango hwnwi ice cream kaisa narwgwi ri rwkha. Hinkhe jetha tabukno nimbu pani khwlainai khari rwphaio. Iko omo nimbu pani, iko yo jetha swnamwi rwphaio tabukno. Ayang khe jethi ri tagwi tongo, ang khe yango ri bwthai saititwi tabuk nwngnai. Tabuk hinkhe jetha chun chun bwrwino tamjani sirina nai tongo. Phwrwngri side bung siya bo. Natalia ni hoisino. Gorte gorom de, oro, oro busugo sorom de, thwilai kya, aswk dapha wngnai khe da. Debra se romwi swi tongkha, chun chun bwrwi debri sing thotok. Swijak mankha bumu. ABCD, ABCD sidi. Ya, ayango tamo silai tongsani ang khe sai paikha ri bwthai ko. Bejal re bejal. Ba, ba, ba. Tlanik. Ang ri bwthai saibaya kho bai nalok sai se akui paikha hinkhe tabuk kisa tagwi phunukha nongno. Hinkhe mo ang dorok korok khe ri bwthai saimani si, thik khe bo rikjaya kho ri. Haiphano baksa jaga kubung, baksa jaga bo kasaka, haiphano kubung jaga o thik khe rigi rikhe bwthai thik khe kasai thanai iko. Omono mora bwthai hwno, mora bwthai, mora bwthai. Iko mora hai de wngkha nai naidi mora bwthai. Yang nogo phaiya koi mamui ako songwi paikha yang muya bai derso tei a bwtwi. Hinkhe sosa thoraiha, a bwtwi bajar, hinkhe tabuk ang phapat mai chai nagrana. Yang thujak. Dibor kaham jotono, bo selejai tongo, bo bachwi song tini chini phung phai thango, hinkhe borok sao, bongoro narikra dapna phaidi hinwi nai, hinkhe narikra dap naina hinwi tongmani no. Producer call khai rwjak kha, Golaghati bazaro thangjing phalwi tongo hinwi. Ang thokjago hinwi sao ta borokno thangjing, hinkhe Bisramganj bazaro khe manthokya bla. Golaghati bazaro nukhe sahodi hinwi samani Golaghati bazaro tongo, phat phat phadi. Ang mugli sa rok thokjago, datina phaidi hinwi hino. Hinkhe ang tabuk thangjing nai phaina naio, tei narikra dap nai phainai. Nang ang jaga sa langnai. Golaghati. Kam tongo. Manwi paijaknai tongo. Iko, mono hwno thangjing. 50 taka li phungmo khe. Abo khe 40 taka li. 50 taka. Oh. Thangjing ta nukha, waisa phano. Ani asai mena masa no masa. Bo ta masa ya kho, hingke bono tini charnai, iko nahari bon bagini. Narkol da to phaio ka. Golagati ni paito hai da. Thangjing painani. Lotus ni abo sungna laha. Porisu thao hingke ba phalo tongo nanya. Amo Lotus ni yarwngo asai mena abo yarwng mo. Mo twi ta. Mo thongma mar. Thongma mar no. Chikon chikon phano mar bwla hingke mo. Churu. Omo pura jui. Charan thik ujo nang kha pura. Obo khe hor wngkha, horni mamui songwi paikha, hinkhe thangjing bo mojeng khai tonglaio, amo bai khoroknwi omo busuk pao hinwi kisa sogwi nakha, sogwi yakuinai chamus bai se mana sio, hinkhe ayang thangjik tangwi se maya, busung jal tei ri siri bai se tangwi ma tong sio.